gosoka korwa eh naboigo aye bono omonto na omogachagua nere onkobang'aina oria akanywa amache oyo bono nere ore obisi nere deputy yane koreka namobwate erada sana aya dich. Your Excellency, mbuya mono sana. Oyio oyio iga agete amasanga kaime ere buya gose ere bobe? Konyora basumbuire omogabana, konya etuki yamochire koera mbono yachire. Igo ogoteba ng'a mbuya ase Nyasaye? Your Excellency, nainche nachire iga iga korigereria ng'a abanto aba bori bori nainche mbarigererie ase amaiso ng'a Mbuya bare ntango abanto basiba gose mbara ntango? Ntango. Igo igo gotebwa ng'a simba ikobi agokugunta? Ere iga agokugunta? Your Excellency, nkwarenge ase ewiki yaye Nyaribari, irang'ora irang'ora. Igo toiranerie ng'a mbuya mono korwa Nyaribari. Chigwodi chionsi pi noo aba MC aba MCA baito bonsi pi noo barenge. Togatebia gavana ng'a gavana buna abanto baminto batebire, ikomi ero ngokung'unta ore bila gopingwa. Ere buya gose ere bobe? Nari babiseite ikorongo mpaka masongo etaoni, chionsi nase ko? Your Excellency togatebania iga. Chikura tokorigia nyaribari togochia kobwata na chiria chinkoro, igo totari togotwara chikura elfu mia moja themanini, 180,000 votes. Naki moigwete abwo? Nomobasi abwate elfu mia moja hamsini. Ere buya gose ere bobe? Bas, bagantebia naende iga, Bwana DG, Ase gavana agotacha, naye okore ki? Kobasi naki mogoteba, Ntache ase agotacha? Ntache ase agotacha? Your Excellency abanto aba mbuya bagocha. Naende buna nabarigereiri konya mbarwarete. Omogabana akore bakore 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 bo. Gavana, abanto aba, abanto aba, buna kwabaikire ang'e. Tiga bache abanto baminto ekura nesabu. Gavana buna akwana, igo mogosaba moebereria mobeyie onde. Igo onde tabang'aina ng'a ere naachie ng'a narwe ase geta ng'a ache nyaribari chisane agende a erimariga erio omoerio. Your Excellency, nyaribari yaito igo tore nyuma yako, igo bantebi ngoika nkwanie ababasi mwanchire amakwani abo? Ngoisana chibesa chigoisana? Oyio oyio obwekaga nyaribari ekomokong'era buna egetiro ekenene kia mokweri. Igo ngokorera ngoteba ng'a ase ogwancha ancha toe esimba emiaka yaye ere.